Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, Miqyaer-euq yaerdawq-eu lafkhoer zifdan ni jawr-awq laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, Lormav deuvma 3 deuvzaq 4 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Tiqpawf-iq maqngeur-a. Tsawrhaq dawqtawvluf jaqmyawf pyeuf-ir-euq khawf, Miqyaer-aq tsaq-awr dawr-eu mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, Miqyaer-euq yaerdawq-aq maqlaeq ir haw-aq, aqdir pyeuf-awr khoergar aertaq-euq lof-aer pyeuflar-eu mae. Tirtuv deuvma 1 deuvzaq 2 lafkhoer, Miqyaer-aq jaqmyawf maqmyawf nya laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, ngar dzeurlaf ngae, ngaq nae janrdov laf-euq yawbui bui-eu gar myavbaef baef-eu zaqyo aqli tiq ghaq-anr yamawr-euq gar noeqmawr lar nya. Ngar aqyawf-anr guiqlanq sharcaw naeq-euq nar-aq, aqyawf taqler-euq mae laer Miqyaer ngaq-anr aernaeq-eu mae. Khoernar-aq, ngar aqyawf jawrgar le-awr narhaq-eu, Nawr ngaq-anr mawrlar mir-a laq? Aqyawf maqmawr lar nya laer aerkhof laf-eu mae. Aqyawf-euq myavnuiv maqbyae nya-a. Khoernar-aq, tsawrhaq armaf deuq uir-eu mae. Aerkhawf, ngar Miqyaer nae ngaq-anr aernaeq-euq jeq-anr zifdan ni jawr-awr, khoergar jawr-eu tsawrhaq armaf deuq-anr heulof-aer aernaeq-euq ma. Miqyaer aer-eu, Zaqyo aqli heughaq taqler-euq mae. Miqyaer jaqmyawf maqmyawf nya-a. Zaqyo aqli khoerghaq maqmawr lar nya laer aer-eu lawkhawf, ngar ciqcurni jawr-euq ma. Khoergar nae tiqkhaeq ghae nar-aq, aqyawf myavnuiv panlar-awr, aqyawf mawrnya lar-euq mirnae, laqkhaq caer duidui-eu mae. Ngar Miqyaer-euq yaerdawq-anr maqmr caw-eu lawnmr-aq, zaqyo aqli khoerghaq khawf maqmawr nyani myavbaef baef baef-aer khoerlof-aer yaghof ir-euq dur. Miqyaer-euq yaerdawq-anr zifdan ni jawr-awq. Khoernar-aq, nawr sarkir kamq-eu jeq javlar taef-a. Aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, tiqnan keuvle ngae, yufmav mav-eu lafkhoer Miqyaer ngaq-anr zawr muiq-eu garkawv panmaeq naeqlaf-eu mae. Miqyaer zaqyo aqli tiq ghaq ngaq-euq maeqshi ciqtaq taq-awr aer-eu, Zaqyo aqli heughaq maqle nargawr ur nga laer cawtser taq-euq mae. Aerkhawf hawsher, aqyawf-euq mawrdo lafkhoer maqle nargawr maqur nga. Nar-aq ngar haw-euq khawf maqur-a. Khoernar-aq, Miqyaer heulof-aer paraer-eu mae. Aerkhawf, aqyawf maqle baqdanae yashir-eu mae. Ngar zawr-aer cawqguv ir-awr narhaq-eu, aqjeq mirnae aqyawf yashir-eu la? Aqyawf maqle maqur-eu garnae. Khoernar-aq, Miqyaer aerkhof laf-eu, aqjeq mirnae aernar-aq, aqyawf cawtser-eu jeq-anr jan-eu mirnae mae. Teumirnae aqyawf-euq daefzir lafkhoer pyeuflar-eu mae. Khoer-aq, ngeur-eu jeq hawr-eu aqdir pyeuf-eu jeq-aq beugar-eu mae. Tsawrhaqzaq nae cawtser-euq jeq khoer-aq, ngeur-eu jeq dur. Aerkhawf, Miqyaer-euq yaerdawq-aq, aqdir pyeuf-eu yawtsaq yawdawr jeq panmaeq naeq-eu mae. Zaqyo aqli khoerghaq yashir-eu-aq, aqyawf-euq mawrdo lafkhoer maqle ur-eu mirnae maqngeur-a. Aerkhawf, aqyawf aqcawq nae cawtser-euq jeq-anr jan-eu mirnae mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq ghawqmya ghaq yawqha-euq yawlaeq jeq-anr taef-aer haw-eu mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqyawfmaf yawqha-euq yawlaeq-anr jan-eu mirnae, yawqhar yawqha Miqyaer haw-eu lof-aer haw-awq. Ngar-aq ghaq baq nya, yawlaeq jeq anr nya laer kharaer-eu khoerkeuvni, nawr khoerlof-aer laejae-eu lafkhoer yajawr-eu mae. Aerkhawf, nawr jan-awr nae Miqyaer-euq yaerdawq ngaeq-awr, nawr yawqhar yawqha Miqyaer nawq-anr haw-eu lof-aer haw nar-aq, nawr yawqnan navluf ghaqler-eu lafkhoer yawdaef yadaef-eu mae. Nawq-eu daefzir yawshaef khanqsaer tiqtiv-anr nae tiqtiv le dav-eu mae. Nawr Miqyaer-euq yaerdawq lafkhoer zifdan ni jawr nar-aq, khoerlof-aer ngaeq-awr khoerlof-aer daefcaw-eu mae. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eu. Ngamaf-anr gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, Kali-euq lafkhoer ngamaf-anr byankuf-eu lafkhoer sheuqur naeqlaf-euq mirnae guiqlanq huiqma. Ngamaf ngaeq-eu dawq-aq, nawq-eu yaerdawq naeq-aer tsaq-eu ma. Ngamaf Kali-euq lafkhoer aqsurghaq pyeufle laer siqnya-eu lafkhoer yawdaef daef-eu ma. Ngamaf-aq, tsawrhaqzaq-eu zaqsiq tsawrganr taf-aer dzaeq-eu gar yawdaef daef-eu ma. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer hawr-eu Miqyaer-euq tsaq-awr dawr-eu jeq byaqhaw naeq-eu ghaq ma. Ngamaf-eu daefzir-aq, yawshaef khanqsaer tiqtiv shar-ir tiqtiv davler luf-eu ma. Aqjeq mirnae aernar-aq, ngamaf Miqyaer-euq yaerdawq-eu lafkhoer hawr-eu yaerdawq pawnae yawdaef daef-eu ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, Miqyaer-euq yaerdawq-eu lafkhoer zifdan ni yawdaef daef-awq laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, iqnan aqdui daefzir lafkhoer aqgeu jeq-anr tanqpuq luf-awr, aqgeu jeq-eu garkawv keuvle taq-awr nae, aqgeu jeq-eu shaqzanq-anr bae tanqpuq luf law-awr khawf, aqyuif aqnyir deuq-or, khoerdeuq-aq aryaer huiq-eu jeq maqngeur-a. Aerkhawf, Miqyaer-euq aqdir pyeuf-eu yawtsaq yawdawr dawq khoer-aq, aqdir pyeuf-eu jeq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq mirnae aernar-aq, tsawrhaqzaq nae cawcir-eu jeq-aq, ngeur-eu jeq dur. Aerkhawf, Miqyaer-euq yaerdawq-eu lafkhoer aertaq-euq jeq-aq, aqdir yawtsaq yawdawr pyeuf mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq mirnae aernar-aq, aqdui-aq Miqyaer-euq yaerdawq-eu lafkhoer nae yawdaef daef-eu ma. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqdui-aq khoergar nae daefle-euq tsawrhaq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu deuq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf lar-eu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr tiqdawq jir tiqdawq heugar ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, dzeurlaf ngae 2000 khof-anr mirtsaq khoertav oeka-awr nae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, 3 nan nar-aq, shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr, nymq mr daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Shar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymq mr nawr Miqyaer-eu zaq pyeuflar mae de. Daef davlef-eu maeqhu paw, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae bosav mae de.